Dumper truck pen arlong dokai pen loksi kepon, thangnat aron alo avepin pen ajo phirlo kepon kanghu. Sonsi Patekendu Sena Rong ahavar pen danglok along kaprek kaprek adim pen pusitame thangnat aron alo avepin pen ajo phirlo arlong kepon kanghu, dumper truck pen kepon dokai pen loksi kepon pusi cheroktok arat atum chethan rinti. Pinpur me Karbi Anglong lake isi natural resort kedo-o pen ajok ilitum Ser Anglong pusi chipubomlo. Tangte labangso a-Ser Anglong aphan Karbi Anglong Hemprek longle ako tong pavirkok poma mate Karbi Anglong Natural Resort ke lapu tong phalangno lap poma puta charjumeme alam binonglo. Lasi lapuson Karbi Anglong Natural Resort jongsi non pen phalangno lap pulo tangte kevangji apor ahut konat pensi ilitum Karbi akhei atum hem rit kachingthur avarsai kelongpo. Chethan dam sinang, ke-ongdung choklim alo kave pen chenglok kaike kepon kanghu lasonsi Karbi Anglong Natural Resort abang ke kevirji ang-angsi dambomlo. Bonta isi matha dam nangji alam abang ke ilitum a-natural resort henlo, ilitum akhi adat pule matha dam sita henone. Athe labangso natural resort jongsi avedetlo pulote ilitum achethe kavedet atenglo puta havar arat atum pen chethan. Chinthong pen nelitum apherangke Robin Tokbi, News Report, Public TV, Karbi Anglong.